koro. Dan itu tidak mungkin dikembalikan. Pura maneng dipake, materi pura dipake, balo-balo pura dilepolo. Iya. Jadi saya sampaikan kepada kesempatan kali ini, mungkin bisa dicek melalui penyampaiannya Pak Lingkungan, siapa-siapa berkas yang mungkin dikembalikan atau perlu dilengkapi. Iya. Nah, terus terkait dengan sertifikat, untuk tahun ini yang mengikuti program PTSL atau Corona, sertifikatnya akan berupa sertifikat elektronik, Bapak Ibu sekalian. Aga siaseng sertifikat elektronik? Sertifikat elektronik itu sinampa mi. De napada sertifikat riolo mai, warna hijau itu, pada boboe. Budi, padi, iya, sinampa mani. Tapi itu dikhususkan untuk yang mendaftar PTSL tahun ini. Kalau yang mendaftar umum atau yang mengurus umum, masih, apa, sertifikat lama. Tapi kalau untuk tahun depan yang mengurus umum, maksudnya ini lagi mengurus langsung, ataukah lewat notaris, ataukah kita masuk di program Prona, semuanya akan berbentuk sertifikat elektronik. Ero silampai. Iya. Saya sampaikan memang lagi karena kenapa? Masuk gamai PTSL, harapanta kita semua sertifikat yang seperti sekarang, na silampa mi nalekki Pak Lingkungan, Pak Lingkungan si kasi jadi sasaran. Kada wae. Naballeka gajero Pak Lingkungan aga sertifikat, perasaan sertifikat urus namanangka silampa mi nalenga. Iya, padahal itu sebenarnya sertifikat yang diakui oleh negara, sertifikat elektronik. Dan insya Allah tahun depan akan dipakai keseluruhan. Iya, dipakai motor ya, loe, dipakai motor. Tapi kapannya kita mengurus balik nama, apa kita pemecahan dan sebagainya, nanti akan berupa sertifikat elektronik yang akan kita dapatkan. Mungkin terakhir, engkaupa cedde terkait dengan pilkada. Iya. Nah, saya sampaikan juga di setiap masjid ini, Bapak Ibu sekalian, bahwa insya Allah tanggal 27 November 2024 kita akan melaksanakan yang namanya pesta demokrasi yang paling besar di Kabupaten Pinrang, yaitu pemilihan gubernur, wakil gubernur, dan bupati dan wakil bupati Pinrang. Iya. Tentunya Bapak Ibu sekalian, saya sampaikan ki bahwa kita tahu semua ada tiga paslon. Paslon yang akan mengikuti atau bertarung di pilkada nanti. Saya sampaikan ki pada malam hari ini bahwa ketiga paslon ini adalah putra dan putri terbaik Kabupaten Pinrang, Bapak Ibu. Degaga maja. Iya, caritai itu pajaki nappa maja. Yakin dan percaya iya tallue makanja. Semua putra putri terbaik yang sudah melalui beberapa proses, proses politik, proses yang disediakan oleh KPU, mereka sudah semua lalui dan terpilihlah tiga calon, insya Allah bertarung. Iya. Yang ingin saya sampaikan cukup dua poin saja, Bu. Iya. Cukup kita jaga yang namanya silaturahmi, silaturahmita antara tetangga, keluarga, dan semuanya terkait dengan pilkada. Dan terus yang kedua itu pemilih cerdas. Iya. Artinya pemilih cerdas, aja taitai taunna. Aja taitai kada wae. Niga je sogi, niga maga, maga saranganna, aja. Iya. Yang perlu kita lihat sebenarnya itu programnya, Bapak Ibu. Iya. Namo to sipojiki sibawa paslongnge, ko menrei, de namungkin cioki programta, tattai programna nacioki, najama. Iya. Jadi hal-hal itulah yang biasa kadang ada, ya, saya katakan mungkin timnya riolo, iya, tim-tim yang mungkin tidak sesuai dengan pilihannya, iya. Karena kenapa? Tania programna nacioki, taunna. Jadi kapannya tidak sesuai dengan hati nuraninya, dengan orangnya, programnya, jadi. Terus yang kedua yang ingin saya sampaikan, silaturahmi. Aja lalo to melo iadu domba, Bapak Ibu. Iya, aja lalo. Tangkalinga kareba-kareba makkue, de. Yakiki bawang, pokokna to makanja manengngi paslongnge. Iya. Jangan sampai ada oknum-oknum yang suka adu domba kita, apalagi ini terkait dengan tetangga, engka toje itu biasa mabbali bola itu. Cuma karena beda pilihan, mabbali bolai, masiji toi, sisalai. Tania ale, iya mana nalada kasi. Masiji toni, mabbali bola toni, cuma karena beda pilihan sisala, podo aja. Mudah-mudahan untuk warga Kelurahan Pacongang, podo aja engka makkoro, Bapak Ibu. Iya. Jadi harapannya saya tekankan kembali, cukup kita jaga saja ini dua poin saja terkait dengan jaga silaturahmi dan jadilah pemilih yang cerdas, pemilih yang memilih program masing-masing. Iya, aja taunna. Iya. Apa ko taunna tatte makanja maneng. Degaga maja. Jadi sisa programnya, program apa sih si cocok siba bagi aleta maneng? Ah, ero tapilih. Iya. Iya. Mungkin itu saja, Bapak Ibu di. Mungkin terakhir, terima kasih. Saya mewakili pemerintah Kelurahan Pacongang mungkin mengucapkan terima kasih terkait dengan jamaah yang menyumbangkan materinya maupun usahanya dalam kegiatan ini. Saya doakan mudah-mudahan bersifat, digantikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berlipat-lipat ganda dan bernilai agama oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu saja, Bapak Ibu sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi kata sambutan dari Bapak Camat Paleteang atau yang mewakili. Kepada beliau kami ucapkan terima kasih. Acara selanjutnya, hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad yang dibawakan Al-Mukarram Al-Ustadz Doktor Harkaman, S.Ag., M.A., Muballigh dari Kabupaten Sidrap. Kepada Al-Mukarram Al-Arfaya, tafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah ala Ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, alena tu mapparentata Kecamatan Paleteang atau yang mewakili, dalam hal ini diwakili oleh Bapak Lurah Pacongang. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Paleteang atau yang mewakili, Bapak Babin, Bapak Babinsa, wabil khusus dan teristimewa kepada tomatoakki Ketua Baznas Kabupaten Sidenreng Rappang. Pinrang di? Kabupaten Pinrang. Dan juga teristimewa kepada saudara kami akhinal kiram, Bapak Ustaz Mursyid yang telah mengundang kami hadir di tempat ini. Serta hadirin wal hadirat yang tentu tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Upakarajaki nennia upakalebbiki nasaba alebbiretta namammagi-magiwi ahadereketta mancaji pattampa barakka, panginri pammase, pabbukka asalamakeng, asalamakeng ri lino, asalamakeng ri ahera. Amin ya rabbal alamin. Matanraje tu tauwe narekko engka natello tawana. Makencang aminna. Saya kadang heran, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Iye, manessa-nessani kampokku Sidrap, mega pammanuna. Tapi lettu masiji mui pammanue mallaga tello to. Yang lebih heran lagi itu ibu-ibu. Elena lo pasae melli tello. Lettu bolana elena rangi, elena belo-beloi, elena gaya-gayai, elena siladde bawa lo masiji, lettu masiji, elena mato mallaga. Kira-kira magi na de tebbu, magi de tarame meni sera ko bolata tanre. De gaga gangguki, de to perlu mallaga. Jamaah dirahmati Allah, koniro monro yasengnge rahasia ri tujunna barakkai, apa agi-agi iyatu ulawengnge, kenro-kenro monro itu ulawengnge, mesti makkedaki ulaweng. Muni cedde ulawenna jantangangnge, makkedaki jantangang ulaweng. Muni cedde ulawenna tase, makkedaki tase ulaweng. Iya. Muni cedde ulawenna potto buroncotta, makkedaki potto ulaweng. Makko mato riasengnge barakka, kenro-kenro monro, maka akan mulia. Termasukni salah seuwanna iyatu tampai barakkae asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita bermaulid, jamaah dirahmati Allah, engka asenna Nabitta irampe, tadi sudah kita baca barazanji. Aga passabarenna onroangnge namalebbi namabbarakka, iyanaritu asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Salawat itu ibadah yang istimewa, jamaah yang dirahmati Allah. Magi wakkada ibadah yang istimewa, massempajaki ko de'gaga salawatna, de'na nassa sempajatta. Saya ulangi lagi, massempajaki na ko de'gaga salawatna, de'na nassa sempajatta. Ketika kita ruku, jamaah yang dirahmati Allah, lagi baca subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ketika kita sujud, lagi baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Itu bisa tidak dibaca. De' tonna namasola sempajangnge narekko de' tabaca iyaro. Duduk di antara dua sujud, ada doa yang kita baca. De' tabaca, de' tomma namasola sempajatta. Tapi ketika sholat itu, jamaah yang dirahmati Allah, de' gaga salawatna, de' nanessa iyatu sempajang. Itu sempajang, Bapak Ibu yang dirahmati, malemma ladde tu, malemma ladde. To kuttu tongeng iyatu narekko de' namelo massempajang. Buntu-buntu tongeng otakna narekko de' napala baca-bacana sempajangnge. Iya. Magi wakkada nasaba iyatu baca-bacana sempajangnge mabbasa Arab, biasa murengkalinga makkada limang rupa mi tu ba mabbasa Arab, aga ero nomoro siddi, bacana takabbere Allahu Akbar. Nomoro dua Fatihah, nomoro tellu sahadae, nomoro eppa salawae, nomoro lima bere selleng, emi tu apa? Pura manniaki de' to mabbasa Arab, boleh. To mabbasa Arab ki, usalli fardha sholati subhi rak'ataini. Ipabbahasa Indonesia, uniaka massempajang subuh. Yarega saya niat sholat subuh dua rakaat karena Allah. Takabbereni nasane tu. Iya. Tapi ketika takbir, jamaah dirahmati Allah, aja lalo maccapa-capa maggaya makkeda, istolai kita ganti kalimat Allahu Akbar. Maka misalna to, misalna kampotta nasaba Ogi, Puang Allah Ta'ala maraja. Iya. De'na mau disellei. Iya. Baca Fatihah, puraki baca Fatihah, de' to bacai surah-surah pendek, boleh. Rukuki, de'na to baca subhana rabbiyal azim wa bihamdi, boleh. Nasaba magi, tania bacana ruku'e mancaji rokong, tapi gerakan ruku'nya. I'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Ada doa dibaca, de' tabaca, de' namarigaga. Sujudki, bukan doa sujudnya yang termasuk rukun dalam sholat, nakia gerakanna sujud'e. Gerakanna sujud mancaji rokong. Dan nanti ketika tahiyat, ya tomiro duang rupa onna wajib tabaca. Tapi ko meloki lengkapi at-tahiyatu mubarakatuh, makanja. Tapi paling minimal asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mabbere sellenni. Mabbere sellenni, selesai ni itu. Apalagi itu makkunrai sesa. Biasalah, natahang, natahang ettuna. Iya. Gangkanna takabbere Allahu Akbar, tuli nacipi, nacipi. Iya. Mai nacipi, nacipi, apa nanennengi bedda'na. Iya, nako marusak i jenne'na, mabbedda si. Bedda soli apa je'na. Iya. Gangkanna nalebbireng cipi-cipi daripada majjenne pemeng, iya tona apa rasa-rasa, capak ko capak, tuli maccipi, maccipi. Rokok ko matu siladde ko maccipi. Ya. Jadi sebaiknya itu, akko meloki mabbuang hajat termasuk teme yarega mettu, itu sangat dianjurkan daripada kita sholat dalam keadaan makruh, makerro. Jadi makerro tu sempajanna tauwe narekko massempajang ina maccipi-maccipi. Artinya apa? Natahang ettuna, natahang temena, makerro. Iya. Jamaah dirahmati Allah. Saya ulangi lagi. Makkeda itu pakkasiatta iya pananessa khususna pakkasiat sempajangnge narekko engka salawat ri lalenna. Narekko de' gaga salawatna, de' nanessa sempajatta. Doa kita akan diangkat ke langit. Ipasiruntu Puang Allah Ta'ala narekko engka salawatna. Makanya kalau kita berdoa itu dua tu aga-aga aja tengka tallupai, nomoro siddi mappuji-puji lo ri Puang Allah Ta'ala, nomoro dua massalawat ri Nabitta. Jangan sampai terlewat itu. Jangan sampai terlewat. Jadi solawat itu ibadah yang spesial, ibadah yang istimewa sekali, jamaah yang dirahmati Allah. Nah, tegani onrongnge makkukko mega salawatna. Di mana tempat banyak salawatnya sekarang kalau ada kegiatan-kegiatan? Tidak lain dan tidak bukan di dalam masjid ketika ada peringatan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tadi saya tanya Pak Lurah, maka siaga masjidna kampotta, 10. Makkerka mammulu manammu kan engka de. Kita tidak pernah menyalahkan orang yang tidak maulid. De naki pasala tu de nammulu. Imenci masalah. Lena itu pasala-pasala ki. Iya. Aga nasengngi kita mammulu makkeda bid'ah. Nah, itu bid'ah makerre ladde, Pak, buli wa kerre na kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna jamaah yasengnge bid'ah berarti to lise neraka maneng. Tambe taparjaka dampa Pak Lurah. Akko tongengi iye werekkadanna tauwe makkeda itu yasengnge ammulukeng, to lise neraka, Pak Lurah jolo pertama tama neraka. Karena memberi izin. Tapi jangan khawatir jamaah yang dirahmati Allah, tenang, Bapak, tenang ya leta. Magi, anre gurutta sada sengka de nangka natiang. Anre gurutta punnai dua tellu santri. De nangka natiangnge. Di Sidrap ada anre gurutta Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, de nangka natiangnge yasengnge ammulukeng. Bahkan hadir macara mammulu tau. Joki Mangkoso engka anre gurutta Ki Haji Ambo Dalle, de to nangka natiangnge. Belawa anre gurutta Mali. Joki Soppe engka anre gurutta Daud. Jokaki Bone engka anre gurutta Junaidi. Dan semua santri-santri anre gurutta Sada ini de to nangka natiangnge yasengnge ammulukeng. Jadi tenang nih. Kalau kita dia hafal dalilnya, de toma yapala dallelena. Aja nah, yang penting najamani anre gurutta, tajama toni. Kenapa? Nasaba dalleleta ide ammengnge, dalilnya orang awam adalah qaulul ulama. Narekko najamani panritata, jama toni idi. Magai? Nasaba belum, magai? Nasaba de namungkin najama to panritata narekko de gaga dallelena. Iya, itu saja. Magi? Pakkapala Korang ki ga? Tania ki pakkapala Korang. Bateta lagi mangaji takkalagana. Iye, de nisseng pasilengke ge si de sing. Sing maneng. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Kallefa. Iye. Tappa melo mappabida-bida. Itu nabaca terjemahan mi. Wih, Puang Allah Taala. Naseng kapang elena panitia hari kiamat. Elena pattantu makkeda iya lise neraka, lise suruga. Jamaah yang dirahmati Allah. Makkeda sahabat Nabitta, Pangulutta Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman fi qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Jadi makkeda Pangulutta Abu Bakar, na nigi-nigi tau mappessu waramparang siaga ero siddi dirham ri acara ammulukengnge, kana rafiqi fil jannah, ma'i fil jannah. Makkeda Pangulutta Abu Bakar, sibawaka matu itu tauwe ri laleng surugana Puang Allah Taala. Kalau kita mau terjemahkan ke dalam bahasa kita, meli pakibettuang lo dalam bahasata, jamaah yang dirahmati Allah, makibettuang man anfaqa dirhaman, nigi-nigi tau melli tello, nabawa lo masiji e, mammaulu, sibawai Pangulutta Abu Bakar. 1 dirham itu cedde ladde mi. Kurang lebih itu 4.500. Jadi, siaga lina tello iko kampotta, Pak Budi? Siddi. 2.000 rupiah. Ya, rata-rata 2.000 ya. Rata-rata 2.000. Berarti, ko melo iterjemahkan i hadis, nigi-nigi tau bawa dua tello lo mammaulu, aga naseng Pangulutta Abu Bakar, sibawaka matu itu tau ila suruga pammasena Puang Allah Taala. Berarti tennangki. Idi mana na ye? Tapi tapahang na ye bahasana hadis e, tau bawai tello, tania mallaga tello e. Leng itu. Makanya nanti irona pura mallaga tello, takumpulu ni pemeng ko panitia e. Jamaah dirahmati Allah. Jadi, hadis e maka dua tello, aja tosi na ko mammuluki dua tomi tello tabawa. Apa itu yasengnge passidekka, jamaah dirahmati Allah? Yasengnge passidekka, rumusnya semakin ikhlas, semakin banyak, semakin banyak pahalanya. Pede maloppoi pantengnge tabawa lo mammaulu, pede maega tu appalanna. Ye, upakkasse pemeni Pak Budi, saya ulangi lagi. Pede maloppoi pantengnge tabawa lo mammaulu, pede maloppo tu appalanna, apalagi matu itu pantengnge taringi paccaramae. Apa kue? Tapi rata-rata itu kalau ki mammaulu biasanya itu tawana Pak Ustaz paling maraja. Iya. Biasana, de bisa masijita. Poleka mammaulu, jana pada ke asalna kampung. Sekitar 15 kilometer dari masjid ini. Poleka lo mammaulu, massu naro, nelo goncing otoe. Ustaz, tawata itu. Raja pa tu, Pak e. Somma raja tawana paccaramae. Ya pemakai, naseng, aja nene, idi matana iye. Napilih memang bura loka iye manu e, maloppo e. Iye, bura loka maloppo e, pantena maloppo to. Mega tellona taggattung-gattung. Tanra loppona lampena ro bura loka e, Pak Bu, rape ko kacana oto yolo ilakku kadera. Iye, luar biasa. Laleng atikku, wae, megega sokkona iye. Gangkanna, lettuna bola meloka makkai nonno pole otoe, matane tongeng. Uwolli bali bolaku. Lo mane sokko, battika jolo panonnoi. Mane sokko. Gangkanna, engkani bali bolae sipanrasa-rasa ka panonnoi, Bapak Ibu yang dirahmati. Matane ladde tongeng. Ubukkani pattongko'na, Allahu Akbar. Kessi. Utelpongi memang panitia Pak Budi. Utelpongi. Makkedaka, "Pak Haji, siddi pi tallufai." Maka aga si Ustaz, aka? Tallufai malaikat semmeng. Bennengnge lollo semmeng, mabbola batu ki tungke-tungke uleng ammolukeng. Naikia kessi'mi bawa de gaga semmenna. Jamaah dirahmati Allah, jadi berkahnya itu maulid. Inaro passabarenna de gaga tau melo marra tello sira ko bolana nappa melo manre. Mesti kalau datang dari tempat maulid, itu onaro paling napuji. Bahkan itu jamaah masijikku, Bapak Ibu dirahmati Allah, di Tanru Tedong itu. Biasa ko pole ka maccarama ma WA ni, makkeda kaga tello, Ustaz. Manessa-nessa itu, Pak, belum tello koe. Makkutana siko tello, melo pasanre Indomie. Iya. Magi napoji, barakka'na. Na idi onrongnge, pennoni barakka. Nasaba mammauluki, muni de tanre telloe, hadereki, penuh berkah. Iya. Salatullah. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Iyaro ko tolo mammaulu, tennia tu bawang tello melo isappa, tapi sappaki aga-aga wedding tatiwi rewe ko bolanta, iwedding yakkamalakeng na mancaji saba' tato salama ri lino, salama ri akhirat. Itu. Aga inaro farellu itiwi rewe, iyanaritu ampe-ampe madeceng iya engkae pura napammanareng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya tona tu tomatoatta. Nala sennu-sennungnge yasengnge bura loka. Nala sennu-sennungnge bura loka makkeda siddi sipa makanja riaccinrolai itiwi rewe lo bolata, iyanaritu sipa'na loka narekko tuwe malempu. Siddi sipa makanja ipaddibola iyanaritu lempu'e. Magi je itu rupa tauwe, jamaah yang dirahmati Allah, na biasa sisala daripada rupa tau. Kenapa kita sering konflik dengan orang? Biasa gara-gara balle. Na balleki macaiki. Nitu yasengnge balle, de gaga tau poji yasengnge balle. Nacacca maneng tau yasengnge balle. Magi wakkada nacacca maneng tau yasengnge balle. Nacacca maneng tau balle-balle. Pabballeangnge lagi, akku iballei, macai mato. Iya. Manessani pabballe, tapi ku iballe-balle, macai mato. Berarti sipae majala dettongeng. Padanna pabballeang, narekko iballei, macai. Nah, iyanaro napammanareng Nabitta makkeda, paddibolai sipa lempu'e, Nabi itu dikenal dengan nama Al-Amin, terpercaya. Malempu ladde. Tanra itappareng to Nabitta to kapere'e lagi. Manessa-nessa makkeda tania to selleng. Iya. Juga percaya dan meyakini bahwa Nabi itu orang baik, itu malempu. Apalagi di umat Nabi Muhammad, maka kita perlu ambil ini. Kita jaga silaturahmi kita ini. Seperti tadi dipesankan makkeda, jakamma na engka sibombe-bombe itu Nabitta nacacca ladde tu sibombe-bombe e. Iye. Pakaseki pemeng, iya tu Nabitta nacacca ladde yasengnge tu sibombe-bombe. Bahkan siapa yang memutus tali silaturahminya, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Qati'ur rahimi mal'unun law mata fi jawfil Ka'bah." Makkeda Nabitta, to ye pappettu assisompungenna lao ri padanna rupa tau, mal'unun, itanro-tanro itu tauwe, law mata fi jawfil Ka'bah, muni mate ko yolona Ka'bah. Kenapa Nabi menyampaikan seperti ini? Apa iya tu to engke ma ile kesempatan makkasiang ko Mekah to imasai iya tu. Tau mate ko Mekah melaksanakan haji dan umroh husnul khotimah. Tapi makkeda Nabitta, muni mate ko yolona Ka'bah, narekko mappettu assisompunna, artinya apa? Dia memutus tali silaturahminya. Mal'unun, nasa Nabitta, itanro-tanro itu tauwe ko Puang Allah Ta'ala. Berarti nigi-nigi tau itanro-tanro, de na mungkin iya tauwe mancaji to salama. Saya ulangi lagi, nigi-nigi tau itanro-tanro ko Puang Allah Ta'ala, de na mungkin iya tauwe to salama ri akhirat. Ibu? Ibu? De to gaga sibombe-bombe kue? De gaga? Iya. Tadi je tu gaga nyaman narekko engka bombe ta. De gaga nyaman, Bapak Ibu. De gaga nyaman. Susah maneng. Meloki lo bottingnge, puraki solo, meloki mappoto, engka bombe tayase, de si to jaji mappoto. Meloki mallaga tello, isedeppe bura loke bombe ta, de si to jaji. Jadi gaga jameng itu narekko engka bombe na tauwe. Tama lagi ku masigi lo mammaulu tuli majjelli, majjelli. Aga najelli? Makkeda kenro je monro tuda bombena. Iya. Na tuda yolo bombena monri alena. Sebelah kanan bombena, sebelah kiri alena. Jadi aga nyameng. Iya. Narekko de gaga nyameng, magi bale na tu melo si bombe-bombe. Nabitta sallallahu alaihi wasallam de nappa manareng kiseng si bombe-bombe. Bahkan ketika Nabi disakiti tidak pernah membenci orang. Wattuna Nabitta sallallahu alaihi wasallam lo maddakwah ko Taif, irempe batu Nabitta maddara colo ulunna. Darah menetes. Messu darae. Tapi Nabitta wattunna engka malaikat Jibril makkeda maga belender maneng ni tauwe. Aga nasa Nabitta? Ya aja, aja Jibril. De metu naissekka, akko de pale namateppe iya esso baja pi, akko de nabaja, bajanna pi, akko tannia alena anakna pa, akko tannia anakna pona pa, alhamdulillah makkokko itu Taif, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. 100% sekarang orang Islam. Barakka'na, asabbarakenna Nabitta de'na poji sisala panada pato. Bahkan iya banyak sekali riwayat-riwayat yang populer. Yaitu engka bali bolana Nabitta liwe tongeng jana ampena. Mai wakkada liwe jana ampena, ko melo i jambang, kenro jambang yolo bolana Nabitta. Melo jambang ko silo bolana Nabitta, melo jambang ko silo bolana Nabitta. Iya. De to matu kapa gaga bali bolata makkoro? Iya bali bolana Nabitta liwe jana. Nala jampangnge yolo bolana Nabitta. Tapi apakah Nabi marah? De namacai Nabitta. Nabi tidak marah. Wettunna malasai bali bolana Nabitta, isappai. Tega je tu jampangnge ko yolo bolana, de gaga. Nakkutanang una sa malasai, malasai. Lesu bolana Nabitta, nasipadaki benena makkada, "Eh, buku beppa. Beppa kaminang makanja e." Iya. Makkutana benena makkada, "Niga malele beppa?" Nasaba bali bola, nasaba bali bola ega. Iya karo biasa jamma makkada Nabitta iya ro. Gangkanna hadere Nabitta malengi beppa. Maseleng. Nasa melo makkabala Nabitta kan dianggap Nabi mau balas dendam, tapi Nabi tidak melakukan itu. Gangkanna hadere Nabitta koro bolae, akhirnya dia bersyahadat, makkeda Muhammad Nabi tongeng. Itulah Nabi, kalau kita mau tiru, luar biasa sekali. Mancaji to salama maneng idi rupa tauwe narekko iyena melo itiru. Makanya, sucikan hati kita, Bapak Ibu yang dirahmati. Paccingi hatitta, bagaimana cara membersihkannya? Perbanyaklah membaca kalimat istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Minimal akko puraki massempajang. Minimal puraki massempajang, pakkatoja itu purana massempajang luppe na. Mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Luppe ni. Pura memeng nagiling sandalana. Taggiling memeng ni motoro'na. Tudang-tudang moko je campa, istighfar. Pancaji pallollo dosa. Bersihkan hati kita. Kalau kita mau menjadi orang selamat, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Makkedai akorangnge, saro to engka paccingi alena, rogiwi to engka rotaki atinna. Maka menjadi kunci ini kalau kita mau mendapatkan ketenangan dan kebahagiaan, bersihkan hati kita. Aja naero tappai bawang tuli yurus, yurus esso-esso. Kalamanna ko mabbeddai duang rupa, pa. Kering siang, kering malam. Ada kering siang, ada kering malam, Bapak. Mabbeddani ga beneta? De'pa. Agapi pale parellu napake? Pake dulu facial wash. Cuci muka. Napake facial wash na beneta, mabbeddani ga? De'pa nabbedda. Agapi pale na napparelluang? Pake lagi toner. Nappi ro tappa icurita. De'pa icurita bulu matae, engka maskarana. Iya. De'pa icurita anningnge. Weh, mate memengngi, Pak. Iye, lababa gande baka to baka. Ibu. Oh, Ibu. Aja na tappai batu urusu, urusu to yatie. Kenapa saya sampaikan ibu-ibu, apa itu makkunrai sesa, sesa tomi koro kampokku. Talliwe mettoro tak nadinna, Pak, ko siruntu mesti pangujarang. Iya topa nasipa pappaneddinna aku no curita padanna rupa tau. Teristimewa lagi tu perempuan. Iya topa nasipa pappaneddinna aku makkunrai tu nacurita. Apa urane di ko siruntui mabbicara galung, mabbicara dare, mabbicara pupu, mabbicara racung. Iyaro nacurita. Degaga urane maccurita. Mana bajakko ro yanu lo bottingnge? Awa makkunrai, ih, maga jero wajunna tu napake? Mana kiru, mana kiru anninna iro? Iya, nacurita mana? Iya. Ade to gaga kue, de gaga. De gaga ko anu Paconga, de gaga. De gaga. Komi anu biasa runtu ya Pak Budi, komi anu Kecamatan Paliteang. Maka salah satu sifat Nabi juga yang harus kita teladani, agero, yero Nabitta, lalenna kitta Barzanji rampe makkeda syadidal haya. Ye, dalam kitab Barzanji tadi dibacakan, iro ampe Nabitta, sifat Nabitta, syadidal haya. Aga ero yaseng syadidal haya? To matanre siri. Apa iya tu yasengnge siri, tellung rupa memeng. Engka maja, engka makanja. Iya maja ladde, agero, nomoro siddi, tau tedde sirina. Nomoro dua, maja to iye. Tapi lebih maja tau tedde sirina. Iya nomoro dua, maja mato. Agero, tau makurang siri. Nomoro tellu, iya makanja, tau matanre siri. Nabitta. Kege contohnya yaseng tau tedde sirina. Ako melokki mita to tedde sirina, tambe taparaja, kadang biasa ki runtu makkunrai kutulu sigande, sigande, tabicca wajunna monri fita sulara ceppana makkeda cella. Iya. Tedde sirina iya tu. Napita-pitang ure'na. Engka tau tedde sirina, deni seppasilenga makkeda, kege anunna, kege anunna tauwe. Lasa to iye. Anunna tauwe, anunna to. Sisenna anunna, tania anunna tauwe. Pitau galunna, tuli nakia-nakia. Gangkanna naluangi galunna, nacikekki bali galunna. Maddare'i napesa, napesa palla'na, sappuna. Tau tedde sirina bangsana iye. Sipa mappakkongnge aja lalo natapaddi bole nasaba degaga kanja-kanja'na. Yang kedua, tau makurang sirina. Engka mua sirina makurangmi. Biasa tokki runtu ko bottingnge. Elena punna acara. Elena mappabbotting. Purani maccarama ustaz e, nalani mi e. Tappa jokkani ko panggung e, nabici pallettong naseng. Putar dulu satu lagu. Lupa, lupa makkelong. Aga nelong? Geri-geri cinta. Awe, Puang Allah Ta'ala. Liwa-liwa to, Bung Haji, Bung Haji. Goyang-goyang samanna melo runtu panggungnge, patagotang do bulu. Iya. Makurang sirina asenna iye. Makurang sirina. To matanre siri iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. To matanre siri Nabitta. Gangkana de metora gaga to newa sisala Nabitta, idi to betul. Orang kafir itu membenci Nabi, tapi Nabi tidak pernah membenci. Matanre siri Nabitta. Anu natomi nangalai de napoji mala aranna tauwe. Bahkan ko hadir ri seddi onroang, ketika hadir di satu tempat narekko melo i manre, iye tomi aga-aga nanre ke yolona. Iya. Pakatoje tu tona la botting mabbosara, ui, mappammula sebelah kanan, tu sebelah bio nacoba mana majello, majello, binangka, kati disallang. Indo Beppa, es buah, wih, cappu. Pura matu nacoba mana bosarae, mappammula sebelah kiri atau sebelah kanan. Eh, maddoku mupa. Itu gaga kue to. Ibu-ibu kolompus. Kelompok pambungkus. Ya. Jadi mata taro-taro siri aleta. Biasa jokka ki acara botting. De naweddikki mala gaga ko de to boleh permisi. Iya. Apa ka to waje tu makkure na mappabotti bali bolana. Iya ora jamana tuli mapparuru, mapparuru. Iya. Tapa liburi mannasu. Mai na libur mannasu. Nalalinga bawa anre anakna, nalalinga anre lakinna. Ituna biasa tuli tadde pannena, tuli tadde sinru'na. Mai tadde sinru, tadde panne, bayangkan ya. Narekko lalenna sessoe, wekka tellu napanre anakna, wekka tellu napanre lakkenna. Mala panne, mala sinru. Kali dua, berarti dua pasang memang nih. Wekka tellu napanre lalenna sessoe, kali tiga, enneng. Akko duangngesso napanre anakna, duangngesso napanre lakkenna, siagero? Silosi. Jaji aja na taherang, akko mappabottikki tadde sinru'e, tadde penne, tadde ngoringnge, tadde katoangnge, na de' tu nawela, berulata. Kalau kita mau tiru sifatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, pura de' nanale, matanre sidina Nabitta. Mappakalebbi, mappakaraja lao ri padanna rupa tau. Salatullah, salam ala Salatullah, salamullah. Ala Yasin Habibillah. Jadi tugas kita kalau pulang dari acara ini, ipatuoni sunnahna Nabitta. Kita hidupkan sunnahnya Nabi. Akko maccuritaki yasengnge sunnah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Ero bapak-bapak, ciddimi sunnah tuli nengngerang, makkeda ro Nabitta eppa benena. Cede-cede, mega dina tapa melo si mabbene, cede-cede melo si mabbene. Iya tu Nabitta, de nafada idi. Mai maka de nafada idi, iyaro Nabitta bene keduana setelah Khadijah itu macoa maneng. Aisyah bawa si basiddi si pemberian hadiah dari raja itu. Dua bawa malolo, sisae macoa maneng. Umuru 80 pulona. Akko meloki pettu sunnana Nabitta. Engkana beneta melo siki mabbene pemeng. Nene-neneta sappa. Iya. Nene-neneta sappa. Tu maccurita sunnah Nabi, sunnah Nabi. Tappa anak dara mulang pekke tuli nasappa. Wih, Puang Allah Taala. Naiko je tu telluni ajemu melo moho mabbene anak dara. Yang namanya sunnah Nabi itu bukan hanya itu. Dan perlu kita waspada. Man kana lahu imratani, famala lahu ila ihdahuma, jaa yaumal qiyamati wa shiqquhu mailun. Nigi-nigi tau, nigi-nigi burane, punnai baine lebbi siddi. Nadulli adele, tidak bisa adil. Jaa yaumal qiyamati, mati ri esso ri munrinna Puang Allah Taala, engka ripatokko mallalo ri padang mahsyar, wa shiqquhu mailun, titti salangkanna. Matanrattu matu esso ri munri, narekko engkana burane jokka titti salangkanna, burane kabene-bene iye dinulle adele. Iya. Tanre bawani matu, nengka burane titti salangkanna. Pabbene-beneang itu. Ya, tenne ko lino Pak Budi. Apa ko lino letto itu, nulle kapana jinna arakarna titti salangkanna. Ya, akhirat cerita. Yang namanya sunnah bukan hanya itu. Aga yaseng sunnah? Iyaro sunnah makkeda anre gurutta Profesor Quraish Shihab. Dan saya juga baca dalam kitabnya anre gurutta Syekh Hasyim Asy'ari, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ko ibettuang yasengnge sunnah, mega bettuanna. Setidaknya ada tiga. Yasengnge sunnah, as-sunnah, al-hukmu. Yasengnge sunnah, yaseng hukum. Aga yaseng hukum, silessurenna waji'e, harangnge, makerroe. Itu yaseng hukum. Narekko ijamai runtuki appalang, de tajamai, de to madosa. Akko wajib, tajamai rolongekki appalang, de tajamai madosaki. Harangnge, tajamai madosaki, tasalai lolongekki appalang. Sunnah dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan tidak berdosa. Itu pengertian pertama yasengnge sunnah. Yang kedua, aga yaseng sunnah, al hadis, yasengnge sunnah haddese, iyanaro nacurita to panritata, qaulun wa fi'lun wa taqrirun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaulun Nabi, fi'lun Nabi, taqrirun Nabi. Iyanaro riaseng haddese, werekkadanna Nabitta, gau-gauna Nabitta, ketetapanna Nabitta. Itu disebut sunnah. Iya. Yang ketiga, yasengnge sunnah, iyanaritu gaya hidup Rasulullah, ade-ade'na Nabitta. Iya. Carana Nabitta manre, carana Nabitta matinro, carana tama masiji'e, itu semua adab-adab sunnah. Sunnah. Nekke ko mabbicara hukum ki, onna ero nomoro dua e. Iya. Mabbicara hukum ki. Jadi, memahami sunnah itu jangan terlalu sempit, luas. Termasuk misalnya begini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Persoalan jenggot, kebetulan ke jenggotku cedde. Ya, jangan. Engka makkeda, iya namanya jenggot itu sunnah. Perlu tapaham. Ya. Yang namanya jenggot sunnah itu, sunnah dalam artian gaya hidup Nabi. Iyaro to Ara'e malemma memang majjenggo. De napadi di laogi, aja namelli minyak-minyak. Degaga jenggo, na melo majjenggo, melli minyak-minyak, aja namelli minyak-minyak. Nasaba degaga haddese'na Nabitta makkeda, "Patu jenggomu," degaga. Degaga. Yang ada itu, makkeda Nabitta, "Khaliful musyrikin, waffirul lihya wa ahfus syawari." Makkeda Nabitta, "Pasilengeng alemu sibawa to kapere, bedakan dirimu dengan orang-orang kafir. Waffirul lihya, iyanaritu palihara jenggo'mu, cukur kumismu." Iya. Makkeda Nabitta, "Palihara." Sisala tu ko makkedaki patuo. Tumbuhkan dengan pelihara beda. Yasengnge pelihara, engkani nappai pakanja-kanjaki, akko malampe-lampe, wedding teppe-teppe. Pakanja-kanjaki modele'na. Pada mato je tu idi pabbunga-bungae. Iteppe-teppe tu. Itu namanya merawat. Iya. Yelliang sampo khusus, yeleng jaka khusus, itu namanya merawat. Akko de mulle rawai jenggomu, tabe taparjang, kadampeng, aja na tapatuoi. Karena Nabi perintahkan rawat. Jadi yang namanya menumbuhkan jenggot bukan ibadah. Tennia sunnah, tennia sunnah ibadah. Tapi apa pale'na? Memelihara. Ipakanja-kanjaki perawatanna. Itulah sunnahnya dalam artian gaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tabe taparjang kadampeng. Jadi ini yang saya dapat dari guru saya. Ko engka mapprotes, silakan. Makkeda, pangka toji tu tau, samanna seddi de nessa ko de najenggo tau e. Iya. Dan jenggot itu bukan ukuran kesolehan. Masekamai makkeda pede malampe jenggona tu, pede makanja pakkasianna, belum tentu. Iya. Tasekamai makkeda malampe kumisna tau tania passempajang, belum tentu. Iya. Ini hanya tampilan luar. Maka janganlah sekali-kali menilai orang dari luarnya saja. Itu. Aja lalo tegi sita pile-pile tauwe pole saliwenna. Paccaramae, aja ta makkeda majjasa ni, masruba ni, makanja sompo'na, makkeda to makanja ladde, de gaga jaminan. Itu pakeangnge simbol ni, tampak luar. Tidak ada yang bisa lihat hatinya orang. Tidak ada yang bisa lihat hatinya orang. Maka, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jagalah hati ini. Perbanyak membaca kalimat istighfar. Saya ulangi lagi, perbanyaklah membaca kalimat istighfar. Akko mapaccing atie, makanja pappaneddingnge, manyameng pappaneddingnge, massau kininnawa na iya maneng tu isappa. Baja sangajena masussa-sussa pappanedditta, tagilingi ko aleta rewe makkeda, nulle ro kapang marota siatikku, mabelaka sibawa Puang Allah Ta'ala. Semakin jauh kita dengan Allah, semakin susah perasaan ini. Pede macaweki fole ri Puang Allah Ta'ala, pede manyamengngi pappeneddingnge. Aga je de biasa lawa-lawaiki fole acawekengnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa yang bisa menghalangi kita? Waramparangnge tuli yurusu, yurusu. Tona to waramparangnge, Bapak Ibu. Maka Nabitta, "Lau kana li ibni Adam wadiyan min zahabin labtagha zalika." Bennengngi tu anak pona Adam, punnai dua bulu ulaweng, nasappa mupi, pikkue carana nagenna tellu bulu ulawenna. Muruntui siddi melo ko dua, muruntui dua melo ko tellu, muruntui tellu melo ko eppa. Engka motoromu, melo siko engka otomu, engka otomu, engka si duimu, melo siko tolai, makkokkongnge Oppo HP-mu, melo siko Samsung, engka Samsungmu, melo siko iPhone. Engka jilbabmu merek lokal, Dian Risti, melo siko merek brand e, Sisesa, Armila, LS, Lina Sukejo. Tenang, tenang, tenang. Tenang, kawa belu jilbab tu, Bapak. Tenang, kawa belu jilbab. Mabbicara lino ki, ye, makkada, muni maka egana waramparanna tauwe, akko de'na makanja atinna, tuli sappa mopa pattambana, tidak pernah cukup. Dunia itu seperti mengejar bayangan, semakin dikejar semakin jauh. Pede ilellungi lino, pede mabela. Nabi mencontohkan, ketika Nabi mau wafat, aga najama Nabitta, engka mopa dina koro kantona napadangngi anakna, makkada, "Fatimah, asidekkangngi ro die ko laleng kantong." Sampai Nabi meninggal itu tidak ada harta yang dibawa. Apa itu waramparang itu? Itu biasa mappasisala ko anak. Punnaki dua tellu anak, dena sewa ada. Bahkan engka anak wasilessureng mappangadilang. Manu waji ko mappangadilang. Mui engka anak dua wasilessureng, sibangkui. Gara-gara aga? Gara-gara waramparang. Iya. Maka saya ulangi lagi, Bapak Ibu yang dirahmati, tirulah sifatnya Nabi. Tapatuai sifat-sifatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, serewa kami narekko mannennungekki, maka nanti kita akan diselamatkan. Apa garansinya Nabi? "Man ahya sunnati kana mai fil jannati." Nigi-nigi to patuo sunnaku, sibawaka matu tauwe ila surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, Bapak Ibu, bagaimana menghidupkan sunnah Nabi itu? Mulai dari yang ringan-ringan. Sempajang tahajud Nabitta, siladeki maccinro, nasaba Nabitta ko mattahajud boro-boro bitina. Nabitta puasana luar biasa, tennia bawang Ramadan puasa Nabitta, Senin Kamis puasa bahkan 13, 14, 15 di tengah Ramadan, di tengah bulan, Nabi juga puasa. Bahkan Nabi pernah dari sholat subuh, pura sempajang subuh, Nabitta lettu bolana, padangi benena makkeda, "Aisyah, pura doga mannasu?" Makkeda bene Nabitta, "De'po pura mannasu." Aga nasa Nabitta? Apakah Nabi marah? Makkeda Nabitta, "Ko makko itu pale, taro na mappuasa." Nabi itu. Ada tipsnya yang paling ringan ini. Kalau meloki patuo sunnahna Nabitta, kerjakan misalnya sholat sunnah rawatib. Itu tajama. Lo bani masiji mabbere jama, malemma tu. Loki masiji mabbere jama, otomatis tu engka mopa wettu massempajang sunnaki dua rakaat, qabliyah maghrib. Engka mopa wettu massempajang sunnaki qabliyah isya, ba'diyah isya. Akko koki masiji maringeng tajamai sempajang sunnae. Tapi to, coba digere ko bolata e. Matana tu, massempajang loroki ko bolata. Belum tentu kita di rumah itu sholat sunnah ba'diyah qabliyah. Belum tentu. Tapi kalau kita datang ke masjid, maka kita akan ringan melaksanakan ini. Tapi siapa yang mengerjakan sholat sunat empat rakaat qabliyah duhur di rumah, kemudian sholat berjamaah di masjid, maka orang ini akan mendapatkan pahala seperti melaksanakan tahajud. Angkana itu sempajang sunnah, makanja ko boleh jama. Sholat sunnah rawatib bagus dikerjakan di rumah, matanre appalanna. Tapi ko meloki magguru, melo patuo sunnah Nabitta, cari yang ringan. Salah satu di antaranya adalah sholat sunnah qabliyah dan ba'diyah di masjid. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Bapak Ibu yang dirahmati dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nulle siko daro palettukaki ampe-ampe ye weddingnge tatiwi rewe lo balata, muni ciddi dua mi taingerang, takkamalakang, iyanatu matu tiwiki mancaji salama daripada maka lampe ingerang. Ciddi mi bawang tatiwi rewe bolata, tello tomi bawang. Tello pura tanre cappuni, tapi yasengnge sipa-sipa madeceng, de gaga cappuna. Iyatona mancaji saba salamaketta. Mohon maaf atas segala kekeliruan dan kekhilafan. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.